ʻE kamata ʻaki ʻetau lotu ʻa e himi ʻOku kumi ʻe he ʻEiki ʻa e fānau maʻana. Te u lau atu ʻa e veesi ʻuluaki, pea kātaki mou hiva mai ʻa e veesi hono ua mo e veesi fakaʻosi. ʻOku kumi ʻe he ʻEiki ʻa e fānau maʻana, ʻoku taau kinautolu ke fai ha lakanga, pea tuʻu ʻi he tohi ʻa honomou hingoa, ʻa e koloa kanokato ʻa e ʻEiki Sihova. ʻOku kumi ʻe he ʻEiki ʻa e fānau maʻana, ʻoku taau kinautolu ke fai ha lakanga, pea tuʻu ʻi he tohi ʻa homou hingoa, ʻa e koloa kanokato ʻa e ʻEiki Sihova. Fakaʻamu ʻe he ʻEiki ke maʻu pē kei siʻi, kei lelei pē ʻa e loto pē ʻEiki ʻuliʻi, pea tuʻu ʻi he tohi ʻa homou hingoa, ʻa e koloa kanokato ʻa e ʻEiki Sihova. Ka ke hangē koe, ko e ʻuluaki foha, ʻe ne toʻo pē maʻana ʻa e meʻa kotoa, pea tuʻu ʻi he tohi ʻa homou hingoa, ʻa e koloa kanokato ʻa e ʻEiki Sihova. ʻĒmeni. Ko e folofola ki he ʻaho ni, ko e Kalētia vahe 5, veesi 22 ki he 23. Ka ko e fua ʻo e Laumālie, ko e ʻofa, ko e fiefia, ko e melino, ko e anga mokomoko, ko e angaʻofa, ko e angatonu, ko e anga falala, ko e anga kātaki, ko e anga fakamaʻumaʻu. ʻOku ʻikai ha lao ke taʻofi ʻa e ngaahi meʻa pehē. Mou kātaki kuikui ke tau lotu. Sīsū, fakaʻā homau mata ke mau sio meʻa fakaofo folofola, pea ke ʻomi e fekau totonu mau ʻalu mo ia ʻaho ni. Tāpuaki mai ʻa e puleako mo e kau faiako hono kotoa. ʻOmi ʻa e poto fakapotopoto ke mau ʻinasi ai. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko hoku hingoa ko Lesieli ʻEmalata Fatongiala Loʻamanu. Pea ko ʻeku kaveinga ko e fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e ako lelei ʻoku ou lava. Sai, ko au ko e ʻofa mo e ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ai he ʻuluaki koloa ko ia. He ko e ʻOtua leva ʻoku ne tataki au he lelei kotoa pē. Tokoni leva ʻeku ongo mātuʻa ke fekumi ki he lelei mo e talēniti ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua maʻaku, ke u fakakoloa ʻaki ʻa Aotearoa. Pea ʻoku anga peheni. ʻUluaki, ʻoku na ʻave au ki he pele. ʻOku tokoni ʻetau ʻolunga pele ke u loto lahi he meʻa fakaʻofoʻofa, ke u poto he fakatonu hoku sino ki he ngaahi haka mo e mūsika ʻo e pele. Pea ko ʻena ʻamanaki te u hoko ko ha taha sino fakaalaala ʻo ʻikai te u hohaʻa, ʻo tānaki fakataha ia mo e ngaahi feinga tauʻolunga faka-Tonga ʻoku ou ako he ako. Pea ʻe lava leva ke u fakafiefiaʻi ha taha he faiva tauʻolunga, ha taimi pē ʻe fiemaʻu ai ke fai ha fakafiefia. Ua, ʻoku ou kau atu ki he Kaiti. Pea ko e lēsoni lahi ʻo e Kaiti ke mateuteu pē he taimi kotoa. Ko e poto ko ia ʻe tokoni leva ki he ngaahi taimi ʻoku hoko ai he faingataʻa. He ʻikai te te hoko kita ko ha kavenga ki ha taha, ka te te hoko ko e tokoni kia kinautolu ʻoku ʻikai ke mateuteu. Fā, ko e ʻave au ki he lotu mo e lau tohi faka-Sāpate. Ko e lelei kotoa pē ʻoku maʻu mei he folofola. Pea ko e lahi ange ʻeku ʻilo ki ai, ko e lahi ange ia ʻeku koloaʻia. Pea ʻoku ui ia he lotu ʻe Sīsū ko e māsima au ʻo māmani. Taimi ʻe taha ʻoku ui ko e maama ʻo māmani. Ko e fakakoloa lahi ia ki Aotearoa ʻa ʻeku hoko ko e maama he feituʻu kotoa ʻoku ou ʻalu ai, pea hoko foki ko e māsima ke fakalelei mo fakatolonga. Kātoa ʻa e ngaahi monūʻia fakakoloaʻaki au. Ko e ngaahi monūʻia fakakoloa moʻoni ki ha feituʻu pē te u ʻi ai ʻi Aotearoa. Mālō tuʻa ʻofa atu Lesieli. Fakatulou atu kae ʻatā muʻa e faingamālie ni ke u lavelave atu ai ki heʻeku kaveinga ni. Ko ʻeku kaveinga lea ʻoku toʻo ia mei he foʻi lea fakapapālangi ko e rheumatic fever, pe ko e mofi hui he lea faka-Tonga. Tapu ki he ʻOtua Mafimafi ʻoku ne ʻafio ʻi he langi taukakapa. Tapu ki he fakaʻulungaʻanga ʻo e fonua. Tapu ki he fakaʻulungaʻanga e lotu. Tapu ki Fale ʻa Houʻeiki mo hono faungaloa. Tapu ki haʻa tauhi fonua mo haʻa matāpule. Tapu ki he ʻalofina pehē ki he ʻalofini, kae tuku pē muʻa ke u lavelave atu ki he mahuʻinga ʻo e moʻui lelei kia kitaua. Ko e rheumatic fever pe ko e mofi hui, ko e taha ia ha mahaki ʻoku fakatuʻutāmaki, pea ʻoku tofuhia ai e tokolahi ʻo kitautolu he Pasifiki, pea ko e fakatokanga ia kia kitautolu mei he Potungāue Moʻui ʻa Nuʻusila ni. Ka tale, mofi, pe mamahi e monga ho kiʻi pele, hūfanga he fakatapu. Feinga leva e vave taha ʻo fai mo ʻave ho tama ki he toketā, pe ko hoʻo fetuʻutaki ki he fika telefoni taʻemamohe ha faʻahinga taimi pē, ko e 0800 Healthline. 0800 Healthline. Pe ka ʻoatu ha antibiotic, tokanga leva ʻo folo pe inu, he ʻoku ʻaho pē ʻe 10 pea ʻosi. Ko e vailasi pe ko e siemu ko eni ʻoku ne fakatupu e mofi hui, ʻoku ui ko e strep A. Mei he strep A ki he sore throat, pe ko e mamahi ko ia e foʻi monga, hūfanga he fakatapu. Pea ʻo ka ka taʻetokanga ʻe hoko leva ki ha tuʻunga ʻoku ʻikai ke tau fie fanongo ki ai pe fakaʻamu ki ai, ko e damage heart, pe ko e maumauʻi he vailasi ko eni hotau mafu. Ka ko ʻeku tāpoʻou eni ki he siʻi kau tauhi fānau, ka ʻasi leva e fakaʻilonga ko eni, pe ko e toe atu ho tama he mamahi hono monga, ʻofa mai ā, tuku muʻa hota poto, kae ʻave fānau ki he toketā. He ko e meʻa fakamamahi ʻo ka tōmui, kae hoko mai e mofi hui. Ko e hā leva ʻa kitaua siʻi ngaahi tamai, ngaahi faʻē, kau faiako, te ta fai, ke fakafepakiʻi ʻene hoko mai, ʻe tau maʻu ai moʻui lelei. Piliote ai hota tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Mālō ʻaupito. Tapu ki he ʻOtua, ko e Hau ʻo e ngaahi hau. Tapu ki he kau ʻeiki mo e matāpule. Tapu ki he kau fakamaau. Tapu ki he puleako mo e kau faiako. ʻIsa nangalo ʻa siʻi mātuʻa tauhi fānau. ʻUmaʻā ʻa e fānau ako holo kotoa. Talangata ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu. Kae ʻatā mo e kiʻi motuʻa tuʻa ni ke u lavelave atu ki heʻeku kaveinga lea, ko e Paloʻuto. Ko hoku hingoa ko Tīmote Moala Hafoka. Ko ʻeku lele mai mei Vaikokanakana, maka ko Feloʻunga, maka ko Valu, Tuʻi Lokomana, pea mo e Funga Mataiva. Kau foki ki heʻeku kaveinga lea, ko e Paloʻuto. Ko e Paloʻuto, ko e maʻu ia mei he tangata faʻa, pe tangata ngoue, ʻi hono fakalea mahino ange. ʻI he taimi ʻoku fua ai ʻene ngoue, pe ko e ʻakau fua, ʻoku maʻu leva mei ai ʻa e foʻi lea Paloʻuto. Fakatātā ʻaki eni. ʻI he taimi ʻoku fisiki ai ʻa e fuʻu mangō ke fua, ʻoku mātuʻaki tokangaekina ʻe he tauhi ke ʻoua naʻa ʻauhia ʻa hono fisi pe fuaʻi mangō, kae tuku ke aʻuaʻu lelei ʻa hono motuʻa. Pea ʻi he taimi ʻoku aʻuaʻu lelei ai ʻa e motuʻa ʻo e foʻi mangō, pea momoho, pea naʻe ʻai leva ki ai ʻe he tauhi ʻa e foʻi lea Paloʻuto. ʻA ia ʻoku ne fakaʻuhingaʻi kuo kakato ʻa e ngaahi lelei ʻo e foʻi fua ko ia. He kuo fakaʻofoʻofa hono lanu pea ifo mo vovo hono kakano. Pea kuo levu ke maʻu meʻatokoni mei ai. ʻE anga fēfē haʻaku hoko ko ha Paloʻuto? ʻE malava noa pē kau hoko ko ha Paloʻuto ʻo kapau ʻe kakato ʻa e moʻui lōtolu ʻiate au, ʻa e moʻui fakasino, fakaʻatamai, mo e fakalaumālie. Pea ʻoku haukafa ʻaki ʻa e tōʻonga moʻui, ʻa e ngāue mateaki, fakaʻapaʻapa, ʻiloʻi kita, ōngataha, pea kanoni ʻaki ʻa e lelei taha. Pea tā ʻoku malava noa pē ke hoko ko ha Paloʻuto. Ko e hā ʻa e lelei ʻo ka tau ka hoko ko ha kiʻi tamasiʻi pe kiʻi taʻahine kuo aʻuaʻu lelei ʻo Paloʻuto? Seuke. He kuo ta fakatuʻamelie ki he taonga ʻoku tatau he fuʻu telie. ʻO ka hoko ʻo Paloʻuto, pea ʻe hoko ia ko ha maama ʻe kulungia ʻa e fāmili, siasi, mo e fonua. Pea te tau hoko ko ha tangata fonua lelei ʻoku kaukaua mo tuʻuloa ʻi ha faʻahinga sosaieti pē. Fakatauange ke ke hoko pea u hoko ko ha kiʻi tamasiʻi ako Paloʻuto. He ʻoku tala mai ʻe he lea fakatātā ʻoku mālohi ʻa e tangata ʻoku poto. ʻIo, ʻoku fakatupu ʻe he tangata faʻa ʻilo ʻa hono mālohi. Leveleva malanga kau tatau atu. Ko au Tīmote Moala Hafoka mei Loki Ono. Mālō ʻaupito. Tulou, tulou, tulou. Tapu mo e ʻafio ʻa e Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu kia houʻeiki mo haʻa matāpule. Tapu ki he puleako mo e kau faiako hono kotoa. Tapu ki he ngaahi mātuʻa, pea ki ha sola mo ha vūlangi ʻoku tau ʻalolo he fale ni. ʻOfa ke ʻatā, pea ʻofa ke ngofua ha kiʻi fakahoha lea. Ko hoku hingoa ko Talita Kiumi Taufa. Ko ʻeku tangataʻeiki ko Sione Fanga Taufa, ko ʻene lele mai mei he ʻOtu Muʻomuʻa, Nomuka mo e Kāpeti Maile, Fuaʻamotu. Ko ʻeku fineʻeiki ko ʻAlilia Lilio Taufa, ko ʻene lele mai mei he kolotau ko Velatā, maka ko Lopua, Tongolele ka Haʻapai Masani. ʻOku ou kalasi fā ʻi he Loki Ono. Ko ʻeku faiako ko Peta Moʻungatonga. Te u fakahoaʻalea he kiʻi pupunga lea ko eni, poto ʻi loto. Kuo fakatē ʻa e ngaahi vaka lalahi, tuku atu pē ke kau atu ʻa e kiʻi pōpao ko eni, poto ʻi loto. Te u toe ʻai atu, poto ʻi loto. ʻOku tau anga maheni mo e lea, ko e poto ʻi lea, poto ʻi hiva, poto ʻi tohi. Ka ko e ʻaho ni, ko ʻeku kaveinga ko e poto ʻi loto. Ka ko e hā ʻa e poto ʻi loto? Ko e poto ʻi loto ʻi he fakakaukau pē ʻe ua. ʻUluaki, ko e mataʻikoloa ʻa e Tonga ʻoku ne tauhi ʻaki hono fonua. Ua, ko e mataʻikoloa ʻa e Tonga ʻoku ne tauhi ʻaki ʻene lotu. Ko e mataʻikoloa ʻa e Tonga ʻoku ne tauhi ʻaki hono fonua. Ko e Tonga ʻoku hangē ko e lau ʻa e moto ʻa e Kolisi ko Tupou, Tonga moʻunga ki he loto. Pea fielau he ko e poto ʻa Toketā Molitoni, pea ne fakakaveingaʻaki ʻa e ʻapiako ni. ʻOku ʻikai ko e poto ʻi ʻatamai, ka ʻoku angi e Tonga ʻaki hono loto. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau fakaʻapaʻapa pea taliangi he fatongia kotoa ʻo e fonua mo e lotu. Fēfē e tuʻu fakafaleloa ʻa e kolosi kia Sīsū, naʻa ne ikunaʻi pē ʻaki hono loto, pea ta moʻui ai. Ko e sīpinga totonu ia ʻo e poto ʻi loto. Tauange ke tau hoko ko ha fānau poto ʻi loto. He ko e mataʻikoloa ʻa e Tonga ʻoku ne tauhi ʻaki hono fonua. Seuke, ko e ongo ʻōlive ʻe ua, puleʻanga mo e siasi, kae mālohi ha fonua poto ʻi loto. Leveleva e malanga kau tatau atu. Haʻu muʻa ke ta ō. Haʻu muʻa ke ta ō, ʻo Matamāhina hoko. Ke ta uta mo fanongo siʻi leʻo ʻo e teiko. ʻAsi ʻene siu he lilifa, he moana loloto. Ko siʻene fakalave tala ki he hingato. Hake atu ki toafa, tuʻu ai ʻo mamata. Ne hangē ha sioʻata, siʻene tapa mei he vaha. Kuo ʻikai te u lava ke faʻa fakamatala. Tōʻonga fakalata ʻa e siale tafa. ʻE fakahoko atu ʻe he loki ono, kalasi tolu mo e fā, ʻa e foʻi hiva ʻi he taʻanga ʻa Kuini Sālote ʻoku pehē, Leiola. Loto kuo kavea, tofa e mamahi, fiu kumi ʻa e hala, ʻi he vai kau ʻaki, tau tau fapea, lave ʻa e ʻamanaki. He maomaoma noa, fai ʻete ui ʻaki. Te ui he vavā, ʻave ʻe he ngalu ʻea. Kae kehe ke u lava ʻo he ʻaki siʻa lea. Fono ai pē ā, ʻikai kau ha meʻa. He fetuʻu ʻe siafi ʻi he langi ʻo ʻEva. Tala ʻe he malu siu, ʻake ʻi he pongipongi, ʻoku toi he kakala, misiteli he feohi. Tau kapa ʻete holi, fai fio siʻa toli. Feluteni e mausa, Tuku muʻa ke u fakakakato atu ha fakamālō ke fakahoungaʻaki ʻa e ngāue lahi kuo lava ʻi he ʻaho ni. Te u fakafofongaʻi atu ʻa e puleako, ongo tokoni puleako, mo e kau faiako kotoa ʻa e ʻapiako Sātoni Paaka. Ha fakamālō ki he mātuʻa tauhi fānau ʻa Lokiono, he poupou mai ke fakakakato ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni ʻi he taimi faingataʻa ʻoku tau lolotonga fekuki mo ia. Ko ʻene lava lelei, ko e meʻa ia ʻoku fai ai ʻa e fiefia. Fakamālō lahi atu foki ki he mātuʻa tauhi fānau kotoa ʻa e ʻIuniti Siaua, ki he poupou lahi mai ki heʻemau ako, pea neongo naʻa tau teu ki he tuētuē he taʻu ni, ka ʻoku pule pē ʻa Sātai. Fakamālō lahi atu foki ki he Tonga kotoa pē ʻoku mou faingamālie homou taimi ka mou mamata mai ki heʻemau polokalama, ʻa hono kei pouaki ai pē ʻa e mahuʻinga ke fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e ako lelei. Ko kimoutolu ia ʻa e fonua he kahaʻu ʻoku fiemaʻu ke fua lelei ʻi Aotearoa he senituli 21 ni. Tuʻa ʻofa ʻeiki atu, Melevesi Fifita.